بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Masya Allah. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Barang siapa membaca السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، فكأنما زار سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم في حياته. Diberi pahala ziarah waktu Nabi hidup, baelang. Satu kali membaca, satu kali pahala ziarah. Lihat susunannya, السلام عليك. Ka, الكاف حرف خطاب. Tiap-tiap huruf khitab itu namanya ada yang mukhatib, ada yang mukhatab. Setiap mukhatab orangnya itu berhadap-hadapan, artinya dekat. Kalau kita ziarah, disambut oleh orang yang punya rumah, dekat satu tempat, satu hadrat, dan berhadap-hadapan muka. من قرأ السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، فكأنما زار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في حياته. Kemudian, السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Ini السلام علينا perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disuruh Tuhan. Kemudian sambungannya, atofnya, وعلى عباد الله الصالحين. Kalau وعلى ini ataf kepada na, السلام علينا وعلى, berarti orang soleh ini dekat terus-terusan sama Rasulullah, tidak keluar di hadratnya Rasulullah, daiman abadan. Di mana dia, di situ Rasulullah. Ke mana dia, di situ Rasulullah. Ini kata-kata وعلى ataf kepada na di dalam علينا. Jadi kalau kita dekat sama orang soleh, berarti dekat sama Rasulullah. Rasulullah ini daiman ma'allah, berarti dekat sama Allah. Cuman kita sama Allah nggak bisa duduk. Allah ليس كمثله. Duduk sama Rasulullah, Rasulullah sudah wafat, kita nggak ketemu. Duduk sama orang soleh. Di situlah seperti duduk dengan Rasulullah dan dengan Allah. Orang soleh banyak aja. Tidak kiamat kalau ada satu lagi orang soleh. Apalagi hitungan orang soleh tidak kurang-kurangnya. Satu aja kurang, hancur alam. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. ولولا هم بين الأنام لدكدكت جبال وأرض لارتكاب الخطيئة. Kalau ada orang ولولا هم بين الأنام لدكدكت جبال وأرض لارتكاب الخطيئة. Barang siapa membaca, من قرأ السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، فكأنما زار جميع الصالحين من مشارق الأرض ومغاربها. Satu kali membaca السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين, diberi pahala menziarahi seluruh orang saleh. Sanggup nggak menziarahi seluruh orang saleh? Nggak sanggup. Nggak sanggup. Semuanya nggak sanggup. Paling ke Lampaian ya sudah habis. Kadang-kadang dari Lampaian pulang, Zainal Ilmi nggak disinggahi. Apalagi Sya'rani, apalagi yang lainnya, Kasyful Anwar atau nggak sanggup. Kalau baca itu diberi pahala seperti menziarahi semua orang soleh. Namanya bacaan itu ziarah sirriyah. Kalau handak ziarah ke makam Nabi secara sirriyah, bacalah Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Kalau handak ziarah secara ziarah sirriyah kepada orang-orang salih semuanya, bacalah Assalamu alaina wa ala ibadillah. Kada gampang. Berapa kali baca itu? Satu kali sholat berapa kali baca? Sekurangnya satu kali, kalau bisa dua. Kalau tahiyat akhir ada, awal ada, kan dua kali. Kalau nggak ada tahiyat awal, ya sekali aja. Nah, jadi kita membaca itu tadi sambil merenungkan ini tadi sampai tetangis, beginikah Allah Ta'ala banyaknya anugerah kepada saya. Dituduhakannya, diupahnya. Ditulunginya, diupahnya. Nang manulung inya, nang maupah inya. Jadi rasanya lawan Allah tuh kada tahu lagi. Ingin ketemu. Nah, begitulah orang-orang soleh. Tidak ada lagi di hatinya, jikalau dibelah kepalanya, dibelah hatinya, isinya cuma intizarul maut. Inya handak mati aja. Karena mati itu jujuran untuk ketemu Tuhan. Orang yang ketemu Tuhan, mati. Kalau belum mati, nggak bisa ketemu. Nabi Musa handak ketemu Allah, tapi masih hidup, lan tarani. Mati dulu. Illa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi hidup melihat Allah subhanahu wa taala. Oh, kada gampang. Ma kadzabal, apa itu sebenarnya? Apa? Innahu huwas samiul alim. Innahu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huwa, hanya dialah as-sami, yang mendengar kalam Allah, al-basir, melihat zatnya Allah. Fid dunya. Di dalam kitab Tauhid Akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, wa minhu an yunzara bil absari, lakin bila kaifin wala inhisari, lil mu'minina id bi jaiz ulliqat, hadza wa lil mukhtari dunya thabatat. Kalau kita-kita ini sudah. Rasulullah itu memang mati bujur nafsunya dan apanya. Jadi mati itu lalu menyebabkan liqa, bertemu. Mutu qabla an tamutu. Mati bujur. Lalu melihat kawan Allah Ta'ala, dibukakan hijab. Nah, itu. Rasulullah kada gagampangan. Kada gampang. Kalau kita kada melihat lawan Allah, cuma merasa bariannya barian, sampai kepada bala dan ujian musibah tadi, rahmatnya jua. Rahmat. Macam apa aja rahmat? Nah, membersihkan dosa. Musibah itu kan membersihkan dosa dan meninggiakan makom, derajat. Bagus kada? Dan mengingatakan kepada kita akan surga. Dalam surga adakah musibah? Kalau dalam dunia memang sarangnya. Jadi bah, jar aku jar, baik dalam surga aja sudah. Ah, kepingin lawan surga ada. Gara-gara dapat musibah. Ujar Sahibul Hikam, "Innama ja'alaha," yakni dunia, "mahallan lil aqdar wa ma'dinan lil," apa? Nah, apa? "Mahallan lil aghyar wa ma'dinan lil aqdar tazhidan laka." Supaya kita itu ingat lawan surga. Handak ke surga aja sudah, mun di sini bilang, nah, macam-macam nang di sini. Jadi lalu hubbul akhirah itu ada. Gara-gara disangat dunia, diigut dunia, lalu handak pindah ke dalam surga. Sebab di sana tidak ada lagi nang menyangat-nyangat macam-macam. Hikmah ilahiyah. Ya, mudah-mudahan dapat berkat kita. Syafaat orang-orang soleh. Minta lawan Allah berkat syafaat orang soleh itu. Yang memberi mereka kan Allah jua. Jadi kita minta kepada Allah berkat mereka. Kalau mereka itu senang terus, orang soleh itu gembira terus, kalakakan senang aja inya. Dan inya tu maunya, keinginan beliau supaya sama-sama senang jua. Jangan ada nang kada basyukur. Jangan ada nang kurang syukur, apalagi kada basyukur. Kurang aja jangan ada. Handak sama-sama, sabab inya sudah marasa banar. Nang ngaran urang syukur tu nyaman banar. Lalu inya handak banar kawalnya ni dibawanya berataan supaya nyaman kaya inya jua. Nah, itu harisun alaikum bil mu'minin raufun rahim itu tadi. Nah, parasanya mantap jua kasudata. Bala musibah itu adalah rahmat, adalah nikmat. Tiap-tiap nikmat wajib, wajib sabar kah, wajib syukur kah? Wajib syukur, ya kah? Insya Allah barataan kita nang hadir nih, berkat wali-wali, mudahan jangan lagi kita ini nang macam-macam itu tadi, nang pina gabut, repot, abut, apa. Marhaban bi rasul rabbina, kalas. Afala akunu abdan syakuran nanya sudah. Tingkatakan sudah. Terima kasih, terima kasih, terima kasih terus. Sesuai dengan apa yang dicantumkan oleh Allah dalam kitabnya yang dahulu, Taurat, di sana. Kan urang dahulu, Taurat kitabnya zaman Nabi Musa. Lalu ada ulama yang hafal Taurat itu. Ya kan? Ulama ini punya anak, ngarannya Ka'ab. Lalu si ulama ini tadi, kitab Taurat itu ada beberapa helai kertas yang dibuatnya dalam peti dikunci supaya anaknya jangan membaca itu. Nah, itu disimpan anaknya, dibungulinya. Apa? Allamani abi Taurata illa sifran wahida. Kana yudkhiluhu sunduk. Ayahku melajarkan Taurat tu sebukuan, kecuali beberapa lembar yang ditinggalnya dibuat dalam peti dikunci. Falamma mata abi, mampus abahku, fatahtuhu, aku patah, aku buka lawan tuhu, fatahtuhu, ku patah. Nah. Oh, fa idza fiha, sakalinya ini intisari alam. Ini intisari ilmu. Ini artinya apanya? Ujar urang bahari gula batunya. Mun urang nang baayatan bahari telah bahajar. Mun sudah gula batunya nang baca kalah, uyah nini jar. Nah, ya kan? Kalau sudah Husin Abu Bakar nitu membaca gula batunya, kalah nang lainnya, baik bulikan nang lain. Gerenel nang turun menuntung. Kalau sudah Husin Abu Bakar, Husin Yasirok lah. Mangsa suaraku suara Daud. Puhun kayu tah ya tamauk mendangar suara Nabi Daud. Mangga mendangar suara Guru Hudari misalnya. Satahun ampat kali babuah, adalah riwayatnya. Satahun ampat kali babuah. Napa? Kada ingat di diri lagi mendangar suara Habib Ali. Berkat maulid, berkat salawat. Mangga nang di depan rumah ni ampat kali satahun babuah. Tahu munnya sampat bisa lima cagarnya tak. Tu babuah pulang. Kasian mahajon terusnya. Satahun ampat kali baranak, maka anak banyak banar. Macam apa? Mun sudah berkatnya itu melihat kan mangga aja nah. Berkat maulid artinya berkat Rasulullah. Ini nang nyata dilihat lawan mata, dimakan apa merasa. Koler jua lah baca maulud. Talalu banar. Urang dahulu bujang, anum pulang. Napa aja gawian nang jahat-jahat kada ditinggalnya, habis digawinya. Sakalinya melihat tanggal, oh, malam ini 1 Rabiul Awal. Lalu inya memakai pakaian nang hanyar, baharum-harum, maambil kitab maulid, lalu maminta lawan Tuhan rahmat dan syafaat, lalu mambaca maulid sandirian. Sakali ja baca itu sampai tuntung sendirian. Malam isuk baca pulang sabulanan, tapi sorongonan aja baca. Kada nang menyahut-nyahut nih, bemek kada apa kada. Mulai tanggal 1 sampai habis bulan Maulid. Sakali mati, limbahnya mati, ujar guruku, pengumuman di langit. Mati seorang wali besar, siapa menyumbahyangkan surga, siapa malawat surga. Sakali dicarii, itu si nakal nitu. Kada ada nang mati, kada ada, hanya inya. Bakaramat, han, coba. Artinya, sanakal-nakal urang bahari tah bisa membaca maulid, itu artinya. Lamun nintu Mudah-mudahan ai ulun ni doakan, mudah-mudahan kosa saban malam baca maulid. Maulid apakah? Simtud Duror kah nang Al-Habsyi ni? Maulid Al-Azab kah? Daibai kah? Diba? Barzanji kah? Nazam kah? Nasar kah? Maulid itu sama semuanya, sebab isinya masalah Rasulullah. Jangan harat ini, harat ini, jangan bahaharatan kaya urang batinju. Nyamannya bahaharatan kena talinga urang diigut. Ya basit, ya basit. Allahumma kama farrahtana fid dunya, fafarrihna fil akhirah. Nah itu. Sarongan aja. Nyamannya sarongan kawa tuntung baca. Mun malam ini dituntungkan semenyaannya, banyak kasiannya, napa kami apa itu. Nah, saronganan tu nang iyanya. Nang iyanya nang saronganan tu jua tabagamat aja membaca, asal akal badiri jua bahasa sabuting-buting bait aja duduk ai. Lagunya tasarah aja, handak lagu Tingkalung Sangkut kanapa. Artinya kitabnya tabisi saban buhan rumah, artinya ya kala bisa pulang ya kala, mun bisi kada bisa. Nah, maharapakan lawan Allah Ta'ala rahmat dan syafaat. Ada pang kajadian, kan kajadian itu kan apa bukti? Kalau kajadian itu bukti, kalau kajadian itu kan bukti sudah. Mudah-mudahan ya. Saikung ulun gin nang kawa maamalakan nah sabulanan sarongonan malam ka siang kah. Alhamdulillah ada manfaatnya zikra ini, wa dzakir fa inna zikra. Apalagi misalnya kena bapuluh-puluh nang maamalakan, iya kada? Dapat kada? Hah? Hah? Ya kalo? Wa mislu thawabi man amila. Kembali kepada ini amal istighfar. Adapun istighfar, faqala Allah azza min qail fi fadlih, istighfar tadi, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Sekali-kali tidak Allah Ta'ala menyiksa kepada mereka selama engkau ya Muhammad ada di depan mereka. Selama jasad Nabi masih di atas bumi, maka siksa itu diangkat. Andai kata jua ada yang seperti siksa, maka bukan siksa. Itu namanya pelajaran. Nah, ini fungsinya Nabi. Fungsinya orang soleh. Selama ada di situ, siksa nggak ada. Tapi kalau orang solehnya nggak ada lagi, ha, kelihatan. Pulang, kalau masih ada pulang, terang masih ada. Tahu pulang? Ya, lampu. Kalau sudah lampunya itu padam, baru tahu dia. Sekarang Rasulullah sudah dalam bumi jasadnya. Bagaimana supaya umat ini dapat selamat? Wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak menyiksa selama mereka mengamalkan istighfar. Di mana-mana kalau istighfar yang diamalkan, aman, tentram, akur, kesatuan, persatuan terjalin, ujar TVRI. Istighfar, amalkan. Istighfar nggak dibaca, mengikuti tuntunan Quran. Lidah kita ini diperintah supaya siksa jangan datangan. Lidah ini selalu dididik banyak baca istighfar. Semua orang Islam, di mana berada, apa pun kerjaannya, apa pun usahanya, apa pun bidangnya, istighfar yang banyak. Astagfirullah, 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 yang banyak. Wa hum yastaghfirun, yastaghfirun fi'il mudhari. Maklum aja, artinya istiqamah, dawam mengamalkan itu istighfar. Maka handak banar nih supaya sarumahan nih nyaman, ya kalo? Nih, istighfar banyak-banyak. Lamun urang talah makan nasi, nang kanyang siapa? Yang makan yang kanyang, yang melihat aja pang nggak ikut kanyang, yang dengar aja pang, dengar aja nggak ikut kanyang. Artinya orang yang selalu lepas dari siksaan, orang yang membaca juga. Kalau yang dengarkan aja, yang lihat aja, yang tahu aja, tahu istighfar tapi nggak mengamalkan. Kalau orang nang artinya kada badadangar, nah itu belum tahu dia. Nah, wa qala ta'ala wa anistaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaihi yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Semua hendaklah istighfar kepada Allah. Rujuk kepada Allah. Ngaku saya yang salah. Saya yang salah, ngaku. Tubu ay aqirru bi dzunubikum. Masing-masing. Masing-masing kita mengaku salah. Wah, berat juga kalau mengaku salah itu, berat. Tapi kira-kira kalau maling ngaku, hukumannya enteng berat? Ini ada Kapolres marina ulun, sepupu aja. Ngapa Kapolres? Hukumannya kira enteng kah kada? Enteng. Sidangnya dua tiga kali kah? Sakali aja tuh. Nah, tapi dihukum jua enggak? Dihukum tapi ringan. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau orang berdosa ngaku, lalu ngaku minta ampun, yumatti'kum, disugihakan Tuhan. Ha, jadi Allah Ta'ala balain lawan makhluk. Yumatti'kum, Allah memberikan mut'ah. Allah memberikan nikmat. Allah memberikan barian-bariannya. Mata'an hasana, kadada lagi nang kada bagus, diberi Tuhan nang bagus-bagus. Rumah bagus, kursi bagus, TV bagus, kacamata bagus, gamis bagus, bagus terus aja. Habis ya waktu, bagus aja. Habis, insya Allah. Ini habis. Nah. Berapa bulan Allah Ta'ala memberikan itu jaminan? 1 bulan? 2 bulan? Enggak. Bilangnya orang Arab, la. Bilangnya orang Inggris, no. Bilangnya orang Martapura sebahagian kada hakun. Bilangnya sebahagian Martapura jua, indah ai. Ila ajalin musamma. Sampai mati. Ila masuk kada? Masuk kah? Artinya sampai ke kubur. Mataan hasanahnya, tapi lain pada yang di sini. Senang terus menerus, sugih terus menerus, dapat yang bagus-bagus terus, tidak ada putusnya. Tambah tuha umur, tambah banyak dapat. Uma, iya kah jar urang ngarannya, ujar urang Banjar tah, kukut darau. Kukut darau. Ingat kah? Tempo bakalakiran bari kukut darau. Kukut darau. Nah, apa amalannya? Pertama, mengaku saya salah. Nang kadua, memperbanyak istighfar. Berapa dapat hari ini kita? Nang hebat-hebat, maatasi macam-macam nang macam-macam tadi. Kasulitan-kasulitan tadi ada jalannya. Hah? Nah, itu. Itu aja kalau dulu. Sudah pukul 5 liwat 15. Nah. Nah. Napa jar nang sebutingnya nih? Maambil berkat lagi. Dalla biwujudi atsarihi ay mukawwanatihi wa masnu'atihil mutqanati al muhkamati. Itu memang menghendaki terjadinya itu gerak. Dan memang orang itu tahu akan ini gerak. Masa orang yang jahil bisa berbuat? Masa orang yang kada handak itu berbuat? Masa orang yang tidak kuasa itu berbuat? Setiap ada perbuatan, pasti ada yang berbuat, yang kuasa, yang menghendaki, yang alim. Jadi, di dalam alam semesta ini, nampaklah sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sudah sifat itu nampak, sifat itu berdiri kepada zat, lalu namanya asma. Paham? Ini sedikit ada tangalih pang mamasukakan nah. Kecuali kita basusun dulu tauhid dulu, sebigi-sebigi basusun. Ikam duduk, lalu ngarannya keadaan ikam duduk. Kalau ikam duduk, ada kada ikamnya? Duduknya ada. Lalu kaunuhu, kaunuhu dudukan. Lamun urangnya baduduk dipadahakan keadaannya badiri, kada bisa. Sebab duduk. Jadi alam ini ada menunjukkan Allah itu ada dan menunjukkan Allah tu maadaakan. Ya kalau, kalau inya nang maadakan tentu kawa. Buktinya kawa nih. Kawa banar aja, tapi kada handak maulah terjadi. Kawa handak, tapi bungul. Urang nih kawa bamasak, handak bamasak tapi kada tahu dimasak. Sakalinya barasnya sacuntang, banyunya saderum. Jadi apa? Wan? Jadi pupur, kada jadi nasi lagi. Bukan jadi bubur, jadi pupur lalu. Lantaran kada bailmu. Jadi kita melihat apapun, melihat apapun, ingat sama Allah yang alimun, qadirun, muridun. Nah, pahamlah? Artinya, masalah kita handak maingatakan Tuhan itu saling nyamanan, sebab pasarannya saalaman ni pang pasarannya. Napa aja? Di awak kita kah? Di luar kah? Wa biwujudi asma'i ala subuti awsafihi. Nah, asma itu menunjukkan ada sifat. Ya kalo? Ngaran menunjukkan ada sifatnya. Mah ngarannya tadi muridun. Kalau disebut murid mesti ada iradat. Disebut alim mesti ada ilmu. Disebut qadir mesti ada, nah, kudrat. Iya, ajar apa? Ajar arwah apa? Arwah guru Marjuki. Arwah guru Juki. Nya mun sudah nang ini bapander, nang ini babukaan, nang kaya muntung jua. Nini gagodoh muntungnya sudah babuka, napa dah tuk, gup. Nah, ngarannya bulat taguk. Kada balumu lagi, langsung tu pang. Langsung enak. Ilmu wa bi thubuti awsafi ala wujudi dzati. Masa kudrat ada lamun kadada zatnya, kamana inya balepa? Ya kan? Ya kan? Matinya arti sifat itu ma qama bidzat. Nah, paksa kita bubulik nih. Arti sifat itu ma qama bidzat. Idz muhalun an yaqumal wasfu bi nafsihi. Wa hadza halus salikin. Ni urang nang bajalan, Bang Supen. Urang tu bajalan mulai matanya itu nang dipakainya lawan talinga, lawan rasa. Urang salik, inya kan manusia ni ada majzub, ada salik. Lamun urang nang salik nini nang bajalan sampai kena kaya Tuhan. Mulai inya bajalan tu, lawan napa inya bajalan? Lawan mata, ya nah, lawan talinga, lawan rasa. Minta. Nang dirasanya, nang dilihatnya, nang didangarnya, lah, itu af'al bagi Allah. Ujar inya, pabila nang ini af'al, gawian musti ada nang bagawi. Musti urangnya basifat kawa, mahandaki, dan sabagai-sabagai. Jadi inya malihat af'al ingat lawan fa'il, salik ngarannya. Malihat af'al hanyar ingat lawan fa'il, salik ngarannya. Ada urang majzub malihat fa'il dulu, hanyar malihat af'al. Paham itu, maka itu tah. Maka itu. Lalu kena salik bisa jadi majzub, majzub bisa jadi salik. Nang si majzub baturun memandang af'al, si salik banaik memandang zat. Nah, waktu inya kena duduk badua, nini rahatan turun, nini rahatan naik, kada kawa tapander, kada cucuk, takalahi pander. Lamunnya nini rahatan di sifat, nini rahatan sifat jua. Nah, akur banar. Samalaman paribasanya guring akur aja. Nah, itu. Sabab ruhnya itu makomnya, makom itu sama. Ini rahatan majzub, ini rahatan majzub. Ini rahatan salik, ini rahatan salik. Gitu. Kalau ini salik, ini majzub, kada bisa ketemu. Masing-masing itu di dalam perjalanan itu. Coba, hadza halus salikin, fa inna awwala ma yadhharu lahum al-athar wal af'al, wa yastadillun biha alal asma, bil asma alal sifat, bil sifat alal wujud dzat. Ujar urang bahari, mustahil karacak ada malingnya, napa? Kadada. Urang bahari tah, mustahil ada karacak malingnya, napa? Ujar urang bahari, mustahil jar tahi kambing ada mun kambingnya kada. Wah, mintu pang tarjadi, si tahi manunjukakan kambing, karacak manunjukakan. Nah, itu maling. Urang bahari tah lah. Jadi ini saalaman nih bukti, bukti Allah Ta'ala. Lamun sudah bukti tah lah ada, ya tak ada manangkap jua. Kan sadang tu kita. Bukti ada, kanapa kada ditangkap? Ini bukti Allah Ta'ala, tangkap Allah Ta'alanya, manangkap tu dengan iman, kadanya lawan nang tangan ini pang, lawan tali basambung lain, itu sualin. Artinya kita kada kawa lupa lawan Tuhan, kada ada jalan lupa, mustahil lupa. Mus, mus, mus. Mus, mus, mus. Mustahil. Kada gampang. Lupa tu mustahil. Nah, nah, dimapa? Dimapa handak lupa? Nah. Wa ba'da fi'lin. Artinya nyaman.